Thapche yang mo ede. Nührünü thapche la khütang tsizanü, ining ko ite, iro co-host ni. Nuko nü nide tanyisa. Ihrü tsü, i ade, ihnü yo intro thsanyere. I'm serving as a president in Sunday Baptist Church, Chumukedima. And please, introduce yourself. So glad to see all of your handsome and beautiful faces this morning, this evening. I welcome each one of you and I bring greetings to every one of you in the name of our Lord Savior Jesus Christ. I work as a worship leader at the Sangtam Baptist Bistro, Rana Bazar. And let's all pray that we all have a blessed time this evening. Okay, ihsa tsü hiba tsatsa bikya tsatsa, lede müngu aze ko shomolong ihsa. Mütsatsanung tanyese. Changla ihsanü tumi chonung atsanung amanyese. Ihsanü program yuli tsü, sasarü tumi ihsanü mütsele, mütsele ko khala. Tungu lamlong la tumi yonung tanyese ihsanü. Thai la tingke bibrocho, ihsanü la sikinga i angwa kinung konü ronü, pampanü nile aze kono. Hiba ashibung combined fellowship kunü, ihsa aba amwano rangchi kunung konü, ina insi. Angkina na kanzalile. Tapchung anyayaono, adike tangkinana Mister Chempong, Youth Pastor Dimapur. Ninglang liba Uwa, nü ninglang müsatsa, nü yang ningro, nyümong mükhu Tsingrangba rü achomang la, ihrü buluti, nünü khümcho, nünü müwajü, nü müjüdi, nü ninglang la sire. Nyümong mükhu adoni hiba thapchi la mümong khümba liro, Tsingrangba nünü nyümong müipi nü amnünü bishi, ko Tsingrangba nünü müdu ta la la jo. Ala sa liba Uwa Tsingrang, shomla la, Dimapur Kohima area lanü, ihrü shibülungba, za kudaba, danyanda shibülungba. Hila, chirinchonü liba, ihsa Dimapur Kohima liyung kulu ayurda ashibülung thapchila, lümnürü aya. Ko hila, ihsa ala tsü tungte yuchorü, Reverend Tridong Pastor Dimapur, ko Sangtam Tila VCC Secretary, Mister Yonise, ko hila, thali yangdong thangi lanü Youth Pastor tinü nüpa kunu atsati khütoi hiba chini hiba bikhala ronü hiba thapchi la zinü yaro nührü apümnü. On behalf of Sangtam Tila Baptist Youth, nührü apüm künyangsenü kichore. Ihsa Youth Pastors Kohima Dimapur liyung apüm ninglanü yusi khüdu, khüdu ihsa künyangcho yu khüdu mütisunung künyangsenü yamüsure. Hila ihsa hiba lithro ade mong yala Sangtam Tila. Nührünü ihsa Dimapur liyung hiba kuno ayala ta thapchi hi khütanung konü lümting lede. Nührünü hiba akhudiba müzinü mungsa nührü bikha mahkhang hiba church ere chang chaba shulong. Khütang künyangre Tsingrangba hiba thapchi mungba kunü ihsa Kohima Dimapur liyung la liba kuno di ala amwan sasong. Chini la kikya yutse khüdu anyena nührü te pishunye, müpishunye, shumüchinung sula. Akonü ala tsü ikyang thapchi kalabrila lungti sila thapchi la ini ala tsü yu shumüchinung yukjicho sü nührü apüm te künyangcho thali nü chomüchire. Tsingrangba, Tsingrangba müdhepü, müdheba la zicheba kunu, ako mümüdhepü zicheba kunu nyekala, huge ke amüla zire ko ihrünü tsatso tingchoba, nyichichoba, hütsü nührü te chomüchire. Children of salvation, all lift to Christ the head. Make our rise, a mighty nation, hear the voice Zion train. Oh, beat forth the mighty anthem, oh, beat forth the mighty anthem. Müwajürü Tsingrang Jisu, mütozah nü khyang tu, anengse ko yuchi, arangcheh mülajüre. Kunuti Abüdongba, Abüdongba bala, Liyungba bala, khütang palu, shutsa künyang kushi, mütsi müla, palu tsangi chutsa, nguchini shu nguchiba yubu khala. Shumüla, nyitsarü tung yula, nyitsarü hajar yula la, tuiza müzarü shumüla, ihrü Kohima ko Dimapur liyung lanü, kunuti khütoi, Abüdongba, kha palu, khamübüde müchang, shumüla, kuthsi, chiya tsa hiko, hiba khümla, zero bamliro, Abüdongba wa Tsingrang Jisu. Okay, for this game, we have three categories. Two, guess sound. इस गेम के लिए हमारे पास तीन कैटेगरी है। क्या है? बोलो, बोलो। Should I say? Okay. There are three categories. One is entertainment, entertainment, and entertainment. Okay? Are you refreshed now? All right. For this game, we would like to request all the youth pastor to please come forward. Okay, and for Okay. Yeah, after this, Miss Aziz, she will explain the rules for the games, okay? Ate rotation number check ya. So one is not one, two is not. Ka this, ina kita, kita, kita se, bona kita, bona se, asa kita, number, no, la, bona. Mate ko ma ba de na, kai Richard de ko ma no. So, hila so to play a fair game, ina select no. Iri yo atao arühnü. Kunurü ta sasana arühnü makere ko. Arühnü tu kunu ta select thsanung ko. Irinü select müthsanung. To be fair na. To be fair game. Irinü select müthsanung. Ihsa ri leader, ihsa ri atao arühnü select thsanung ko. So, first game ta, one na ko na. After one, two na second cha. So, ate nührünü, nührü one ko, nührünü, nyaka to, nührünü. Big fan of fun. The first thing here about is that select from Mister Zungchele and Mister Anong. Oh, Mister Zungchele. Atsa rong ya, come on. Mister Zungchele, ihrü licho la, tibu pa. Ihsa apüm nü za musical chair, musical chair cha daba ma lo. So it's the same concept. Kanya sa, nührünü circle sa yang na. Circle sa yang space sa, kilo yo so. You're going to be standing. Nührünü page mo, page ba next ba. Round you go. Yeah. So first trial na. One, two, three. One, two, three. Balu balu yo ashibulong na cheer up sa mo ba request sa. Ate, stop sana, stop sana, ate na. One, two, three. One, two, three. One, two, three. Ate, ara ini asa. One, two, three. Ate, last 2 minutes, ate. One, two, three. One, two, three.